Dari situ ah. Litak macet no. Dia tripod. Ndak Bang Yuda siaran lah. Ndak. Bayangkan lah. Ah, lai ado kaduan buek apo? Lai. Hah? Lai. IG ciek. Kabel IG, Bang. Dia ndak bisa hotspot di iPhone ni doh. Oh, ndak bisa. Tak apo lah. Kalau bali paket free lah. Anakmu iduik hotspot lah. Hah? Anakmu iduik hotspot lah. Ambiak pangaturan. Ndak ado doh pangaturan doh. Ha. Ambiak umum. Eh, seluler, seluler. Seluler lah. Aceh mentah, bawah kali, bawah kali. Ha. APN. Ambiak namo so. Ambiak namo pangguna so. Ha? Ambiak namo pangguna isi tu. Sandi-sandi ya, yang angek taruih biaso ya. Iko sandi lo kah? Nah, ya. Sandi ya. Ha. Bawah namo pangguna. Sandi bawah mah. Eh, APN kah? Namo, namo apo tu? Bek Tony ya. Nah, tu. Tekan kembali ya. Ah, ada spot. Dia lah. Lamo ke pun nak nai. Oh. Bisa kan? Tu masuaknyo IG tu. Emang tahu. Cing kau. Banyak orang nonton. Ha? Itu kau simpan, ndak ado nonton kau simpan. Katana no. Ah, tu ah. Udah kelas suruh nonton. Kita. Wah. Dia main tu. Beda, baik judul lah, baik judul lah. LBC samo apo mano menang, Bang? Pertamina, Bang. Lumayan. EDC samo Pertamina. LBC Pertamina tadi apo yang menang? Nonton, Bang. Ambil judul ya. Woi. Mandi. Eh. Cik, apa yang kena, wah. Mana buat judul? Wah, caliak Ko. Ah, ko. Apo lo, Cik? Ah. Ah, itu di YouTube ya. Itu saya makan ya. Kat bola caliak lah. Lah. Ah. Di YouTube nonton, guys ya. Ya. Ada YouTube Minang Sport. YouTube Minang Sport sedang siaran langsung. Lu nampak live ni, lo. Cek ko ibarat. Caliak lah Bang Rian, Bang Rian. Aduh. Dah lah, adik awak. Adik awak. Iyo, dah lah. Ha? Telon. Istirahat, Ben. Oh, ada konten mah. Siko dah, siko dah, siko dah. Siap lo kalau. Siap ramo nak.